Casting gabus sobat, coba lempari depan situ nah, tahu ada yang nyambar. Sambar, strike. Nah, dapat. Dapat nih. Oh. Baru dilempar tadi. Oke nih, sekali lempar langsung ada yang nyambar. Coba lagi lah, tahu dapat lagi. Susah pindah sebelah kiri mah, kayaknya ada gelombang sana tadi. Dalam nih rumputnya, dalam, bawahnya dalam. Sambar. Dapat lagi. Dapat lagi sobat. Waduh, hampir sama. Lumayan lah.